Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi munyi ku aku tadi saga agi bisi peluang. Aku tetap datai becherita merindang kita enda entu ka ngelebu kita ke duduk deruai ngambi ke bisi dinga ngicha kita enda nginsit enda ngansat ari ruai aku nya pia deka aku nya meh kebuah aku nyu bebendar becherita tu rindu meda bala kita ke betugung betunga ba ruai aku dia. Nyadi uhh penatai aku ke lemai tu. Ka nampung ke kita cherita ake kitai nyandang ba tusun ke 12. Enda lama cherita tu datai pengujung ila pama sehari nyu dua kali dik iya datai. Nyadi tusun ke 11 cherita tu dileka ka aku naka bala sida ginal iya ke rari suba. Sida juring, sida belawing. Kenu ko mayuh sida ke lari ke lebuh maya sida ke udah bepantap ngelaban utai ke enda dipeda sepi utai enda alah sida ke ngelari kediri. Diatu sida nya udah bisi runding baru. Enda sabar sida tu. Ka datai nyerang orang kiak baru laban penemu ke baru sida tu. Amat manah enda dinga ne. Ka ngemai orang nya belaban ba tanah luchek. Pia deh ko nya. Nyadi sida tu tadi alu begumpul baru kenu ko alu bai sida bala ke ari rumah antau orang ke rumah uri nya ga orang ke baru enggau sida iya. Begulai enggau sida Gindal, Juring, Belawing, Gura, Agung enggau Usap. Laban nya nya udah betemu magang sida nya. Kenu ko cherita nyadi sida iya pan lalu mutus ke runding anang nganti bangat lama. Jampat gi raja berani sida nya ulih kitai jampat gi kitai nyamai la. Kada ne ulih empu kitai menua sida iya. Pia deh ko sida tu berunding. Nya meh amat munyi kudei nya unggal. Nyadi anang tu ngalau-ngalau hari, anang tu nunda-nunda iya nganti iya. Tak pajak tu, kada ati tu benung ka. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi kenu ko aum sida iya udah mansau sida penurun baru. Bejalai meh sida iya baka ke ngelama tu nadai tusah sida ngiga laban kebuah enda tusah ngiga nya sida baru datai re nya empai entu bangat lama datai ari rumah nya. Nya sida tu enda bangat tusah ngiga endur nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke mansang baru ngagai rumah sida tedung dia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida nyandang serumah sida ke udah diserang orang suba. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega orang ke rumah gerudi, orang ke rumah kemali laban sida iya maya orang nyerang suba bela nadai entu ngadang mayuh sida nya mati. Nyadi diatu sida tu nadai entu mayuh agi tang taja pia agi ga bisi mimit. Nyadi sida iya bela agi empai entu nyamai empai ka bejalai kenu ko. Empai ka bejalai enggau orang kin kitu. Laban agi bebasa ke sida serumah ke mayuh mati lebuh maya ke belian ngiga laki laie suba deh ruka. Uhh nyadi sida empai nyamai ke nya. Nyadi pia mega orang ke rumah tedung nya bela agi tusah ati ke nya. Nyo nama deh sida tu agi tusah ati ke nya. Taja pe nya udah bisi nyuka setengah taun ga utai nya agi merampau sida tu. Ukai merampau ke ruka nya. Merampau ke sida serumah ke mayuh mati. Kengka bala sida iya ke enda ngadang suba mati magang deh. Bala iya ke ngadang aja meh ke ulih ngerari kediri suba. Nyadi iya ke ngerari kediri ngerari kediri. Tang semina nyadang ke bisi tebalas ke pemati sida iya. Nyadi sekali tu sida ke ba rumah nya lebih agi nyadang endang semampai besedia belama ngemai sida. Kenu ko takut ke bisi utai ke enda manah datai meh nya kebuah. Anang tu balat balat betelunga-lunga taja pa kitai baru udah tinggal penusah. Nyadi kitai ke benung tusah beketu, enti kitai tak telunga-lunga gaga enda orang ngelaban kitai. Nadai daya sekali anang ngemai ati kitai ke tusah nyaga pengidup kitai. Lantang ka aja ati kitai. Semampai besedia, semampai ngadang enti utai tak bisi datai ngenyit. Pia deh ko nyadang bejaku enggau sida iya. Nyadi kenu ko maya nya Nyanang tu tadi iya endang sigi agi begulai enggau sida Budin, sida Adam, sida Umpul iya. Orang nya nyau ngasuh da apai indai sida suba laban meda Nyanang nya ke nyudah nyulut, nyudah kering tegal bulih pala mayuh nadai mayuh jaku agi apai indai sida iya. Meda anak sida nya begulai enggau nyandang. Nya nyadi sida tu tak debai nyandang bejalai ngagai kira begulai meh sida tu nyumpit ngagai utai kena jauh ari rumah sida nya. Kenu ko. Nyadi tak enda berasai maya sida ke nyumpit dia meh sida tak bisi ninga nyawa orang. Depelaba sida iya. Ukai nya orang ari rumah gerudi tauka ari rumah kemali. Laban penatai orang rumah gerudi enggau rumah kemali ukai ari sepiak nya deh. Nyadi enti iya bisi kiya reti baka nya ke nyu mansa sida dulu enta deh. Nyadi nya nadai mansa sida iya, nya kebuah sida nemu nya ukai orang ke ari rumah gerudi tauka rumah pemali kemali. Nyadi deh pelaba sida iya. Orang ke datai ari sepiak nyin sapa enda orang nya. Pia deh ko. Laban sida ke dulu ninga jaku orang nya. Sida tu enda mayuh deh. Budin, Adam, Umpul enggau Nyanang deh. Nya sida ke balat enda begulai sida serumah ke suba. Nyadi sida ka mending ke jaku, mending ke randau orang nya. Sekali meh utai ke dinga sida iya tak lain jaku orang nya. Apuh. Salah tu. Utai meh tu. Pia deh ko. Nyanang bejaku enggau sida tiga nya tadi. Nyadi kita tiga nganti ba tu aja. Aku ngipa kepun penatai sida yakin. Nyadi kita tiga ngaga diri pansut-pansut enda lama belalai pansut enda lama belalai ditu. Awak ke sida iya teka ngagai kita kitu. Nyadi aku ngipa depun din, din aku nyaup naup sida iya. Pia deh ko nyandang bejaku enggau sida tiga nya. Nyadi ka meh sida tiga nya laban ti nya munsuh nadai meh sida tiga nya kena laban nya nyadi kumpan jauh din nyandang ke ba mua dia. Pia ko nya ati sida tiga tu tak nyebut au magang ko ukai ati mulut sida nyaut ka magang. Ninga utai ko nyandang. Nyo nama deh sida tiga lalu baka ke bejalai diri sida tiga ke ba mua jalai dia ngayan ngayan kediri udah dinga amat nyawa orang nyandang jauh nyekin ukai tak bisi ke puluh depa nyandang ari sida tiga nya. Kenu ko tang nyandang lalu ngelalai kediri ba tisi jalai. Maya nyanang ke ngelalai kediri nya tadi, sida terarai meda nyanang agi. Irau amat ati sida tiga nya. Enggai ke nyanang tak ninggal ke sida laban nyanang ke udah ke dia nadai peda sida iya. Sida tiga enda meda nyanang. Nya sida lalu ngangau kenu ko. Ohh ni deh ke nyanang. Pia deh ko sida tiga nya. Anang bekangau, anang bekangau. Udah semak nya pia ku Nyanang. Bisi Nyanang nya nyaut. Tang sida tiga enda meda. Au bisi nya dia deh. Pia deh ku Budin. Nak kumbai tai pulai meda kena peda. Pandai enda ga unggal Nyanang nya belalai. Kitai tau enda meda. Pia deh ko sida tiga nya tadi. Kenu ko cherita makin lama makin semak nyawa orang nya tadi makin lama makin semak. Nyadi sida tiga nya ke belalai tadi lalu beperening ke nyandang baru kayu nadai beguyap kedua belalai semua nadai nyau takut ga sida tiga. Ngumbai nyandang nya ke udah pulai. Apu. Berasai enti nyandang nya pulai deh. Kitai tiga tu tinggal ke ditu. Mati kitai nya munsuh nyu semak. Pia ga ko sida tiga nya. Dia meh sida tiga ngaga rengka baru. Tak ngangau ke nyandang. Ada pulai deh nyandang ah. Anang pulai akih unggal enda nyamai betinggal. Pia ga ko. Sida tiga. Ii macam kita tu enda aku tu pulai. Pia ku nyandang bisi ke nyandang nya nyaut. Tang sida enda meda nyandang. Anang agi umas nya. Pia deh ko nyandang. Nyadi orang ke datai nya tadi udah telabuh ninga nyawa sida nya. Laban ke ngangau ke nyandang besai enda. Dia meh sida nya kenu ko cherita lalu laju bejalai ngiga nyawa nya tadi. Laban ke ka meda dini enu orang nya. Lukar satup nya pia deh ko. Nyadi enti nya orang ke enda dipeda nya baru sida ka besatup enggau ba tanah luchek. Tang nya angka nya orang ke dipeda meh nya pia deh ko. Nyadi sida lalu bejalai maju ke mua. Kenu ko cherita nyadi sida tiga ke ba mua tadi laban meda munsuh tak kering ah. Jauh nya empai atai ba nyandang. Sida tiga iya udah meda. Apu pia deh ko Budin. Pama nya kering amat nya. Bah kati kitai tiga tu. Pia deh ko sida ko Budin nanya sida. Eh nyandang ngasuh kitai ditu tadi anang ari ninggal ke iya. Iya ngasuh ditu nganti ditu meh. Pia deh ko. Adam bejako enggau seduai umpul. Kenu ko nyadi sida meng anti dia. Nyadi munsuh nya tadi tak bejalai tenuju sida ti sida tiga iya ke ba mua din. Tempai sida datai ba mua din peda udah semetap. Sangkuh nyandang ba rusuk sida nya lalu rebah dia. Enda berasai datai siko da kenu ko mal nyandang ga. Kati ko tau enda meda iya ke dulu udah tunggam dia. Engka nyandang tu ngipa ngipa mansang ke mua ke mua deh. Nyadi kenu ko cherita bisi ngempat lima iko udah ulih nyandang nya tadi. Nya baru sida meda bala sida iya ke bisi rebah. Salah tu antu tu. Pia deh ko sida iya nitih ke utai ke semaya kitai. Aum kitai ke tebedau nurun suba antu ngelaban kitai tu. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida nya tadi lalu ka nerjun ke tenempu kai ngiga utai ke endur bepantap ke redai ngiga endur ke bisi bekau deh. Kenu ko ngambi munsuh nya lalu nitih kin tang mah munsuh ukai nya jugau tudah nyandang. Sida engkechit kai ke nyandang te nyau ari atas chabut nyandang. Ambi nyandang sangkuh munsuh ke udah mati enti tadi. Mal nyandang ngagai sida iya. Kenu ko cherita, sida iya tak ensula-ensula laban sangkuh. Laban tubuh sida ke mayuh. Nyandang tu tadi meda ke ba ai nya tadi nyu agi jengap-jengap din. Dia menyandang lalu ngechit ngagai iya ke ba tebing ai ke jengap-jengap. Kenu ko cherita nyu chemebul ai dia tadi nya. Do nyandang ke ngechit tau orang nadai da peda. Orang ke nitih ari dudi tadi meda ai tau bisi chemebul tau orang nadai da peda. Dia meh sida lalu nikau sangkuh ngagai endur ai ke chemebul nya. Kenu ko nyadi. Laban utai ke enda dipeda tang sida iya bisi meda darah ke beteritik aja dia. Udah iya. Pia deh ko sida iya. Nadai ga nya. Awak ke. Nadai ngachau enda dipeda. Darah nya udah bisi beteritik dipeda. Pia deh ko. Nyadi kenu ko udah darah nya ke beteritik deh angka bisi kena nyandang. Laban nyandang tu nadai kebal deh. Lalu pampul nyandang tadi. Nyandang lalu kechit ke pantai baru. Kechit nyandang ke pantai lalu belanda tadi. Darah nya enda peda sida iya agi. Kini ke nya enda laban nya nadai nyandang nyau kechit ke pantai sida nyau enda meda. Nadai bekau agi deh. Nyadi kenu ko cherita bala sida mayuh mati laban nyandang dia. Nyandang udah telih. Letikau sida te kita ngena pun ngena berang nyana nya ngena lengan lengan tikau sida enggau sangkuh nasib amat enda ngena rusuk iya ti kena rusuk mati nyandang laban nyandang ka telih ka nya ngena lengan tudah nyandang nyandang lalu ngerari kediri kenu ko tang munsuh dia udah mati. Nyadi nyau bisi bepuluh depa ga nyandang ari sida tadi nyandang rari kediri lalu ngangau ke bala sida rari pia deh ko nya nyadi sida sama rari ninga nyandang ngemai rari. Kenu ko cherita udah nya baru nyandang nya minta peda. bala iya ke tiga iko nya ngemai rari iya madah ke lengan ne telih. Nyadi bala munsuh nya tadi nyau nadai ati ka nyerang kin mayuh mati sida iya. Laban nyandang tadi enda dep peda deh. Dia sida iya mayuh mati. Sida perlu begumpul ke bala sida ke mati nya nadai lah baik nya. Endang sigi tugong sida tumbak sida sebelah nya meh enda nemu dini sida enggau. Nyadi pala orang nya tenda dikumpul nyandang kenu ko nyadi nyandang pun ngemai sida pulai. Nyadi munsuh nya pan bekenya mega lalu numbak ke bala sida udah nya munsuh nya pulai. Bala munsuh nya enda nitih ke rumah kin agi laban tubuh sida nyau nadai mayuh. Majak mulai kediri enda ulih. Nyadi enti agi ka dudi hari pengila lusa tauka taun bukai nya baru kitai napat ke baru. Bayak tu udah kena raja berani sida iya, iya kena da peda nya. Betul chara kitai nya. Baka nya meh enggau iya. Pia deh ko sida iya. Nyadi ila enti iya bisi te baka nya baru kitai. Pia deh ko nyadi sida iya pulai. Kenu ko cherita datai da rumah sida iya meda bala sida nyu mayuh kurang. Mayuh kurang bala sida nya sida nanya antu iya ke delaban. Taja pia nadai irau agi udah tu ila tembu sida iya laban bisi da peda darah nya. Iya ke beteritik lebuh maya kami ke nikau sangkuh benung tang merejuk kai. Laban ai ke chemebul sangkuh lalu tikau kami kiya nya darah lalu peda beteritik da pelaba ke angka mati tang enda temu laban iya kena da peda. Pia deh ko sida iya. Oh manah meh nya enti baka nya. Nyadi ila meh nganti kitai udah begumpul begiga ke orang baru kitai mansang kin nemu ke sida ke tinggal nya. Enti orang ke berani tegal kering iya kena da peda udah narai munyi ku kita nya. Ila meh kitai kin. Pia deh ko sida tu tadi nyuka begumpul baru deh laban bala sida ke udah mayuh mati. Nyadi leka kitai nya diatu kitai nyau ngenang sida nyadang empa iko ke mulai kediri. Nyadi datai sida di rumah kenu ko lalu manjung meh sida iya ngasuh sida serumah besedia enggai ke munsuh bisi nitih laban nyandang tu udah udah bakal laban munsuh pia deh. Nganti munsuh bisi nitih enggai ke kitai ulih iya. Dasuh besedia magang tang nyu lama sampai tengah malam sampai dini hari sida besedia munsuh nadai nitih. Nyadi telih nyandang tadi balut enggau tekalung kenu ko cherita lama nyandang ngetat ke Abi telih ke ba lengan nya tadi nyu bisi seminggu dua minggu empai entu nyamai ne jari nyandang nya tadi deh agi agi bisi berasai enda nyamai kenu ko cherita nyadi nyu ke puas nyandang tu ke. Baka ke ati iya nyau nadai harapan agi meh. Nadai pengarap ke diri empu agi laban ulih tipu orang ngena chara nya. Dia mia nya tadi lalu bemimpi betemu enggau antu kamba iya ke enggau betemu suba. Mimpi iya sekali tu betemu nya. Neh nyandang. Au kasih enda meda dik. Nemu enda ga orang bekeni ko chara ngelaban dik. Sangka tak nadai runding kia sida suba. Nyadi sida nyu bisi runding kia. Nyadi anang irau dik sekali tu aku nganyung dik ngagai ngagai raja babi. Pia deh ko antu kamba meh nya ke bejako enggau iya. Nyadi raja babi nya taring iya ke ngelong. Enti nya dipasuk ke dek ba berang dek, dek ka kebal laban nya. Laban taring nya tau ke kebal. Enda ibuh iya dipasuk ke nya. Bisi dibasuk ke ai taring iya nya aja orang udah kering kebal. Nya enda patut iya enggai meri. Enti iya enggai meri ngasuh iya masuk ai nya aja ga. Pia deh ko antu kamba nya deh bejako enggau nyandang tadi. Kenu ko nyadi antu kamba tu angka iya bisi bekaul enggau raja babi deh. Kitai enda nemu sida tu orang ke bela ba kampung. Tang raja babi endang sigi amat bisi ngembuan kebal. Kenu ko nyadi iya madah ka ngayuh nyandang kia. Nyadi nyandang tu tak enda entu munyi aja ninga utai ke disebut. Antu kamba nya dalam mimpi. Enggai nyadi nyebut ka. Iya agi ngetat ke pemedih iya. Tang metawas ari tadi kenu ko cherita iya maya nyandang ke nurun mandi. Dia meh orang te bisi ngangau ke iya anak miak. Baka ke dikelala iya anak miak nya. Am. Enggau aku. Pia deka orang nya bejaku enggau iya. Maya ke nurun mandi nya. Iya kini ke bai dek deh. Eh titih ke aja enda lama. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Nyandang. Nyadi kenu ko Nyandang lalu nitih ke orang nya. Ninga iya madah kena lama. Bejalai Nyandang. Sekali enda entu berasai Nyandang ke udah bejalai. Dia meh Nyandang tadi. Tak dasuh orang nya terejun ngagai pelangkan babi. Eh nama rengka tu sapa nembiak tu. Tang asuh aku terjun ke iya. Pia deh ko Nyandang bejaku kediri. Eh terjun aja deh Nyandang. Anang enda terjun enti enda terjun nesal deh ila. Pia deh ko orang nya nyadi enggai ke nesal. Nyandang lalu terjun ke iya. Kenu ko nya nyadi udah Nyandang terjun ke iya bah pulai tuan Nyandang. Udah nya. Pia deh ko orang nya lalu debai orang nya bejalai nengah nengah madang kejuru. Kenu ko nyadi seduai ke bejalai enggau nya tak laju amat ne sepe. Amat tak enda nemu ke pejalai seduai enda patut nengah nya laban nya nurun mandi tadi tang tu sekali tang nengah bisi madang kejuru. Sekali kenu ko cherita tak tesilak mimit mata nyandang engka tesilap mimit ne peda nya tengah ba pendai nya baru ndai. Pia deh ku nyandang nama tu mimpi tu tadi. Enda ke tu mimpi ukai tu pia ku nyandang. Tak nadai ga nyandang nya bisi beri orang utai nama nadai. Tak iya bisi udah ngasai kediri dasuh terjun ngagai pelangkan babi. Kenu ko nyadi nyandang tak lalu mandi. Udah nyandang mandi iya pun pulai utai nya nadai dipeda iya ba iya deh. Nyadi iya ke pulai ke rumah tadi nadai meh nemu nama utai ke bisi nyadi ba iya. Iya anang baka ke ngelama tu tinduk lemai hari iya bemimpi betemu ngan antu kamba nya baru neh. Nya endang kati asai dek maya ke bejalai ba madang kejuru bisi asai pedih bisi asai telih deh. Enti deh nadai asai telih masuk ba dek meh kebal nya laban dek udah terjun pia. Nyadi aku bendar minta nya. Ba raja babi nya ka meri nya ke dek. Ngambi ke bisi ke kena dek tai iya enggai nya ukai ungkup dek. Nyadi iya babi nya udah mandi ba pelangkan nya da peda aku. Nyadi ai ke udah endur iya mandi nya lebih agi enti ngeli taring iya nya udah da sepuh ke dia. Enti kitai mandi dia ka kebal. Baka iya, ka kering, ka kebal. Nyadi, nya dek udah mandi dia. Kebal mende nyandang, anang irau dek kedudi hari pengira lusa ti sema bisi utai ke enggau dek betemu, enggau dek bebunuh. Pia dek ko antu kama nya bejako enggau nyandang nya. Nyadi nyandang kenu ko Dani iya ingat ke nya nya mimpi empu. Pia. Au bayak meh nya enti baka nya. Pia ku Nyandang. Tang Nyandang empai puas ati nadai nemu nya bisa ke enda bisa enda temu. Baka ni deka nemu utai nya dalam mimpi. Tak ba pelangkan babi ukai utai diberi orang asuh mandi dia aja. Nyadi orang ke ngemai inya mandi endang antu kama ukai babi nya. Nyadi kenu ko cherita Nyandang. Empai entu pechaya ke utai nya laban nya mimpi aja. Nyadi bekeni ku ka nguji utai nya. Uhh kenu ko cherita empai diuji iya sekali tu laban iya enggai madah ke sida serumah agi ke. Enti madah ne enti tak diuji orang sema nya tak bula malu nal iya. Ari nya iya enggai nguji ngiga nasib aja meh maya ke bisi ngayau mulau ila ga enti jai nasib mati ga enda kitai malu. Tang enti ngasuh orang nguji sekali mutai nya tak bula malu pia deh ku Nyanang. Nyadi kenu ko sida tu tadi. Nadai nemu utai ke nyadi ba Nyandang. Laban nya maya Nyandang ke mandi nya tadi nya ukai mimpi tak debai orang. Tang malam nya Nyandang ke mimpi. Nyandang enda ga nusi mimpi nya ngagai orang. Nyadi sida iya endang diau baka selama tu. Bala pan udah mayuh amat merabut. Nyadi sida ke tiga iko nya tadi empat enggau menyandang iya ke betemu enggau munsuh nadai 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 rabut sida iya. Munsuh ke mayuh rabut laban sida iya. Nyadi sida tu endang semampai begulai belama sida empat tu. Kenu ko orang ke ba rumah tedung dia. Tang selalu ke sida tu bejalai ngagai rumah gerudi, rumah kemali begulai enggau bala ke nembiak ke dia meh orang ke rebak sida iya. Kenu ko cherita nya laban kena sida ngerapat ke kaul. Nyadi telih nyandang ke ba lengan ukai enda bisi telih nyandang lebuh kena tikau orang enggau sangkuh nya nyau udah gerai nyau nadai ngachau nyandang agi nyau nyamai udah. Iya ke pun ne nyamai amat pengudah iya mandi pelangkan babi nya. Iya nadai ngasai ke pedih. Pedih isi enda. Nadai nemu. Au orang sakit renga semua nadai enggau sakit nyandang tu. Nyu gerai amat, regas amat udah ke mandi pelangkan babi. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu begulai enggau bala nembiak ketiga buah rumah nya endang selalu bejalai kin kitu ngagai pangan diri ngambika sida iya ngerapat ke kaul enggau pangan diri meh nya. Enggai ke baka ke udah Sida ke bejalai nyu sida tiga sida empat aja enti sida tu bisi enggau suba. Kada enda ambih munsuh nya laban sida tang laban tiga iku nya enda mutu ati laban nyandang ke enda dipeda. Aa nya kebuah munsuh suba nadai laban sida iya, sida ngerari kediri. Nyandang perari meh nya laban ke udah telih laban nyandang ka telih. Nyadi sekali tu kitai nemu nyandang nya udah bisi kebal diberi ukai diberi nya babi nya tadi enggai meri. Laban nya ukai ungkup nyandang, tang iya antu kamba meda babi nya udah mandi dia, iya ngemai nyandang mandi ba pelangkan nya, baka nya ka. Nyadi cherita nyandang ba tusun ke 12 leka ka aku ditu tu au mekang ne endo aku ka ngalih ke iya, jam ke mekang nadai mayuh ke empat minit da. Nyadi nadai ngawa nyadi tusun ke 13 dinga ke baru hari ka datai. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang. Mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua.